Nar ngar laer naeq ngar ircuf maqjav nga laer jeq maqaer laer lawr. Ircuf mr noeqshaq taef-a lawr. Ircuf maqjav. Mirnae pawtawv nae bi tawq-anr le lawq, aqyawf ircuf maqgeuf nya lof yasiq lawr, shuir-eu mir-a lawr. Laeqlaf mir-aer ircuf jur maqgeuf nya nar-eu bi tawq kawr-a ir nae janr naeq, khanqsaer jir nae lawr. Nar, ngaqbur-anr naeq maqma lawr. Taqler nar gar nae taqtaeq laer, aqyawf maqyuf par nae lawr. Tsawrhaq beu noeqkeuv nar beu ur-aer nae lawr, armawf-aer noeqkeuv-aer tiqjeq-anr nae lawr, aqsur-aq tiqkawv heulof-aer aqyawf lawr. Lawr, aqduimaf yagaq-euq lof-aer nae lawr, armawf aqyawf jawrshar maqdov nga laer aer-eu baqda mirnae lawr, aqduimaf-euq miqnoeq lafkhoer aqduimaf-euq aqyawf bae aqlaf jaq naeq mawf nya laer, Miqyaer lafkhoer anaeq mawf nya laer aer-eu baqda mirnae lawr-iq, aqduimaf aqyuif nyir deuq bae tsaqgaq-awr nae kurgaq keuv jeq pyeuf ngar lawr-iq. Nar teu baqda mirnae, iqnan lafkhoer yawr-aer muiq-eu tiqjeq pyeuf ngar heulof janr-awq ni lawr-iq. Maqmuiq-eu laer maqngeur-a lawr-iq, yawmuiq mirnae yawmuiq ngar lawr-iq, yawmuiq mirnae janr-eu mirnae aqjeq mirnae aernar, tsawrmawf-awr jawrshar bidov ni ghaq bifnaeq-eu tiqjeq pyeuf-a lawr. Ghaq aqjox janr ni bif nymr nae aqduimaf jir ni tiqpav nav maqnoeq dov nya lawr-iq. Ghaq bif-eu laer tiqjawr tiqpav nav ngar jir yawmyaq pov lof sharnoeq le. Aqcawq jawrshar maqdov ni jawr-eu maqngeur nar ni noeqshaq shaq-aer jawr-eu kawqlanr kawqlanr-aer jawr ngae tiqjawr, ghaq aqjox janr nae bif-eu laer ghaq bifnaeq sher nae tiqjawr aqduimaf lafkhoer bif nya-a. Ghaq teu aqjox janr nae aqcawq bae bif nya ma bif deuq. Arlawq, tiqpav nav deuq nar, dawq ngaeq ngaeq-anr nae ghaq bifnaeq nga. Arlawq, dawq ngaeq ngaeq-anr nae ghaq bifnaeq nga. Aqyawf ghaq bi-anr larni gharduq, aqyawf maeqshi kawvle lavnya ni gharduq, maqngeur nar ni, jawrshar dovlarni gharduq laer lawr-iq. Aqjeq baqda mirnae nar, nuinoeq shaq-eu lafkhoer nae aqyawf dawq tiqdawq zagaq-eu baqda nae aqyawf nuima lafkhoer maqtser lar lawq nar lawr, aqyawf jawrshar dovlar-eu. Aqjeq mirnae nar, dzeurlaf lafkhoer dzeurlaf lof-aer laqkhaq caer-eu nar, tsawrhaq-anr jawrshar bidov lar-aer nae nuinoeq shaq-eu jeq nar, shaqyoeq-anr bae bipeuq-ir-eu nargawr pyeuf mae laer lawr. Nar teu baqda mirnae aqduimaf dawq ngaeq-awr nae ghaq bif-eu maqaer, tiqjeqpaq mr-awr nae ghaq bifnaeq-eu maqaer, heu dawqtawvluf zawr-aer muiq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae laer aernaeq mawf nya. Nar teu mirnae, zawr-aer muiq-eu tiqjeq-aq, Miqyaer guiqlanq-anr bae jaceuq-eu laer-aq, Miqyaer guiqlanq-anr bae jaceuq-eu tiqjeq pyeuf nga lawr-iq. Armawf aqyawf jawr-eu heumya khof byanlar-euq lawr, aqyawf tsawrmawq mawflar-euq, heumyav ni jawrkeuv nya-euq, heujir ni Miqyaer-euq guiqlanq tiqjeq pyeuf-eu. Nar teu baqda mirnae, maqngeur-eu lawnmr-aq, aqyawf heumyav ni yajawr keuv maqngeur nar-awq ni, tiqghaq taef-aer tiqpav na deuq-aq, zir maqmanr-eu baqda mirnae, zir maqbaw-eu baqda mirnae laer khawf laer nar nae, Miqyaer nae sheuqkhof-awr, Miqyaer-euq mirkhanq bae yajawr le dzeur-eu mae. Aerkhawf ni mirtsaq-aer tav yadaef-eu keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq baqda mirnae, iqnan keuvni yajawr keuv nga. Aqyawf jawrnar ngae, nar-eu gawr dzaeq-aer yadaq, shaq-eu zanq dzaeq-aer yadaq lawr khawf ni-aq, iqnan keuvni yadaef keuv-aq, Miqyaer guiqlanq-anr bae jaceuq laer nae, heu aqduimaf-euq Kalizaq-euq daefjeq daefkawv maqngeur nar-aq ni, Kalizaq-euq daefjeq-eu lafkhoer bi anr paq-aer ghae tiqjeq pyeuf mae. Nar teumirnae, iqnan Miqyaer guiqlanq-anr bae jaceuq-awq. ชีวิตคริสเตียน lawr-iq, ชีวิตคริสเตียนควรเป็นชีวิตที่ขอบคุณพระเจ้า Aqduimaf Kalizaq pyeuf-eu nar, Miqyaer bae jaceuq-eu Kalizaq deuq yabi pyeuf-eu mae. Nawr yajawr-eu maqkaq, jawrshar dov-eu maqkaq, jawrshar maqdov-eu maqkaq, Miqyaer guiqlanq-anr bae jaceuq-eu Kalizaq yabi pyeuf-eu. Nawr aqgeu teu jawr-eu maqkaq, aqgeu teu ir-eu, aqgeu teu lar-eu maqkaq, Miqyaer guiqlanq-anr bae jaceuq-eu jaceuq-aer daef-eu Kalizaq yabi pyeuf-eu. Nar teu baqda mirnae iqnan jir ni, heu jir ni Miqyaer guiqlanq-anr bae jaceuq tiqjeq pyeuf-eu mae. Armawf yawf iqnan keuvni daef keuv laf-awr nae jawrluf-eu lafkhoer jawrshar maqdov nga laer aqyawf bae ghaq bifnaeq-awr, ghaq tiqtiv par bifnaeq-awr, zir heumyan-eu ni heu navmaqtser par bi baw ni gharduq ghaq bifnaeq-eu gharduq Miqyaer bae shar-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Nar teu baqda mirnae, Miqyaer-euq maeqshi lar nae guiqlanq shar-eu, Miqyaer-euq maeqshi, Miqyaer-aq bae anaeq-eu Heu-aq aqduimaf mrpaq-aer ghae-eu tiqjeq pyeuf mae. Nar teumirnae, iqnan aqduimaf heulof jawr-eu lawr nar, yawmyaq pov aqduimaf nuima lafkhoer jir ni maqsar lawr. Arngar armawr bae guiqlanq sharnoeq paq-aer nga laer Miqyaer nae lafkhoer aqnoeq-anr nae Miqyaer aqyawf bae bi cawba-awr nargawr bi taqler lor, jawrshar bi dovlar lor, ghaq bi tiqsiq-aer bi ya lor, heudeuq janrnaeq paq-aer nga laer noeqtsov taq-euq gar nae lawr, maqya janr-eu nar nuima maqsar-eu. Aqduimaf nuima lafkhoer tiqjeq paq dawv-anr taq-euq gar dur-eu baqda mirnae, paqtawf taq-euq gar dur-eu baqda mirnae, nuinoeq heu noeq-eu taerkhawf yuf khawf maqyuf kavler jawrghae jir maqsar-eu, maqya mr-eu nar lawr. Nar teu baqda mirnae, heulof janr-awq jir ni zawrma-aer muiq-eu tiqjeq pyeuf nar. Aermawf-eu jeq-aq, iqnan nawr mrma laer noeq-eu taf nar, yawkawr mr-eu aer le lawr. Khoerjeq heujeq laer-aq garkawv teu nae ngar maqnga lawr. Aqsur bur deur meuq aermyav yawq, ircuf maqjav-eu baqda mirnae laer aer-awq, ircuf tawqlar nae janrnya nga lawr. Miqyaer deuq-anr bae jaceuq taq-eu lawr-e. Janrmawf-eu nuima-anr taf nar, garkawv ircuf nav jav taef nya, heu-aq pavhaq-anr maqnga. Aerkhawf ni pavhaq geu maqnga nar, aqduimaf-euq nuima marmar jir ni pir-awr nae mrmawf-eu heu-aq, heugar maqnga. Aqyuif yawma-aer nar teu baqda mirnae, Miqyaer guiqlanq bae jaceuq-eu jeq baqda mirnae, Erpersu sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 20 lafkhoer lof keuvle taq nga. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer yawqjeq navluf gharduq Aqda Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq jeq. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae Miqyaer-anr jaceuq-awq laer nga. Nar teu baqda mirnae yawqjeq navluf laer aer-aq ni dawq tiqjeq taef aer-eu maqnga. Iqnan aqduimaf gharduq lar-eu nga nar, iqnan armawf-eu bae mawqdov dov-awr nae, aqyawf-anr bae guiqlanq sharnaeq-eu lafkhoer nae, Miqyaer guiqlanq bae jaceuq-eu lafkhoer nae, mr-eu shar-eu jeq pyeuf nar, aerkhawf ni aqduimaf yawdaef daef-eu lafkhoer nae, yawqjeq navluf lafkhoer nae Miqyaer bae jaceuq-awq laer nga. Yawqjeq navluf-aer aqgeujeq bae aer caev paq nga aqduimaf. Yawqjeq navluf-aer aqgeujeq bae aer nmr. Yawqjeq navluf-aer aqduimaf-euq nuima lafkhoer sharnoeq-awq sher. Yawqjeq navluf laer aqgeujeq Miqyaer bae jaceuq par-aer nga maqnga nar ni, tiqjeq yawdov dov laer, iqnan lafkhoer nae Miqyaer bae jaceuq par aqgeujeq yamawr le. Iqnan aqduimaf mr-eu shar-euq lafkhoer nae maqaer, yawdaef daef-eu daefjeq daefkawv lafkhoer nae maqaer ma. Miqyaer guiqlanq bae jaceuq paq-aer lawr. Yawawq laf-aer ya aer nar, iqnan keuvni nawr safhawr yajawr mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq. Aqmeq. Nar teumirnae, Miqyaer guiqlanq bae jaceuq-awq laer ni tiqjawr, yawqjawr navluf Miqyaer guiqlanq bae jaceuq nya-eu mae. Nawr aqgeu tu ir-eu maqkaq, aqgeu tu lar-eu maqkaq, aqgeu deuq bae jawr-eu maqkaq, Miqyaer guiqlanq bae jaceuq nya-eu mae. Yawjeq yawq maqngeur, nawr hawq dzaq ngae jawr-awq ni Miqyaer-euq guiqlanq hmqma hawq-eu byawr gharduq lar Miqyaer guiqlanq jaceuq jeq pyeuf mae. Noeqkeuv ma lor Miqyaer bae. Miqyaer nae sheuqghae naeqlaf gar, Miqyaer nae dzaqdzaq dawrdawr baenaeq laf-awr nae aqduimaf-euq daefzir lafkhoer bidzaq bidawr naeqlaf-awr iqnan keuvni daef keuv jawr keuv nya-eu heu-aq, Miqyaer guiqlanq guiqlanq mae laer noeqmawr nae Miqyaer guiqlanq bae guiqlanq hmqma Miqyaer-anr bae aqdawq tae khawf-aer. Heu-aq Miqyaer guiqlanq bae jaceuq tiqjeq. Nawq nuima lafkhoer nae marmar jir ni Miqyaer guiqlanq bae jaceuq tiqjeq pyeuf mae. Nawr Miqyaer bae har noeqkeuv ngae, Miqyaer nawq-anr bae bifnaeq laf-eu jeq-anr nawr har noeqkeuv ngae, Miqyaer-euq guiqlanq huiqma laer taef khawf ni aer nya mae. Nawr tiqjeq maqaer khawf ni-a ngir. Yawqjeq yawq laer yawmyaq myaq-aer aer-eu maqloq ya. Nawr hawq tiqbyawr yadzaq dae, yadzaq daeni jawr-eu maqkaq, iqnan keuvni yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yajawr-eu maqkaq, iqnan keuvni nawr yajawr keuv-eu maqkaq, heu dawqtawvluf Miqyaer-euq guiqlanq huiqma laer nawq-eu nuima lafkhoer nae nawr aer nya mae. Heudeuq dawqtawvluf Miqyaer tsawq-anr aqyuif dawq. Nar teumirnae yawmyaq pov aqduimaf-euq lafkhoer hawle ngae tiqjawr, Miqyaer jawrgar maqdur-a, Miqyaer sheuqghae naeqlaf gar maqdur-a. Miqyaer guiqlanq bae aqjox janr nae jaceuq nmr. Miqyaer-euq lafkhoer maqghovshaw-euq taf nar. Nar teumirnae, yawmyaq gar aqcawq yasiq tsawrganr-anr deuq nae caw caer lef-eu taf nar, aqduimaf saq ghawr-eu heu jir ni uicuiv cuiv taef-aer ghawr-eu nga laer-aq, arpoeq yawma-aer poeq-eu tiqjeq pyeuf. Maqngeur nar, nawr saq ghawr-eu arpoeq yabi nmr-aq, saq tiqpov ghawr-euq tiqsaq tav taer khawf-aer-awq, tiqsaq luir laer taer khawf-aer-awq, arpoeq yabi bif nmr-aq, iqnan aqduimaf armyavni yabi nmr. Iqnan armyav pov ghawr paq aqduimaf saq. Saq maqghawr ni tiqnan tiqdzanq taef-aer nae jawrcoer ma laq aqduimaf. Arlawr, aqcawq laer jawr jawr-aer, yawqnan navluf saq dzanq dzanq-aer jawr jawr-aer, jawr deuq nar, pavma 3 navti 4 navti, maqngeur nar 5 navti keuvni jawrcoer ma. Lawr, nar teu baqda mirnae, heu-aq Miqyaer nae bifnaeq laf-eu yawqngaef-aer ghae-eu jeq gar nae arpoeq kav duidui-eu jeq aqduimaf-euq daefzir lafkhoer. Heu-aq arpoeq kav duidui-eu tiqjeq pyeuf mae aqduimaf-euq daefzir lafkhoer. Nar teu baqda mirnae iqnan nawr saq ya ghawr taer khawf ni Miqyaer-euq guiqlanq huiqma laer aer nya-eu mae. Miqyaer guiqlanq bae jaceuq nya-eu mae. Heulof durni, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer Miqyaer guiqlanq bae jaceuq paq-aer ghae mae. Aqjeq baqda mirnae Miqyaer guiqlanq bae ya jaceuq la laer aernar, yawqjeq navluf lafkhoer khoertaq, tiqkawv tiqkawv lafkhoer nar, พระคุณพระเจ้า ทุกโอกาส maqngeur nar ni ทุกกรณี Miqyaer guiqlanq-anr bae noeq hawr-eu yawqjeq navluf lafkhoer laer aernaeq tiqjawr, aryamq yawqyaf-anr navluf maqngeur nar-awq ni, aqjeq-a, yawqjawr navluf-a, Miqyaer guiqlanq-anr bae jaceuq nya mae. Iqnan ngar arciv maqdan nga maqngeur nar-awq ni, khoerjeq khoerjeq yawmyaq jeq garlof nya. Iqnan Miqyaer guiqlanq-anr bae maqjaceuq ni tiq ghaq kar-eu lawr. Lof-aer nya mae. Aqgar teu aernaeq taq-euq, 1 Tersaqlorni sanqbof lafkhoer aernaeq taq-euq, yawhuiq 5 yawnyir 16-anr nae 18-anr keuvni heulof-aer naeq taq ma. Aqmyanluf laqkhaq caer-awq jeq, ardawq bae lardawq maqjav-ir ni guiqlanq shar-awq. Aqgeu jeq keuvle-eu maqkaq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr bae jaceuq-awq jeq. Aqgeu jeq keuvle-euq maqkaq, Miqyaer guiqlanq-anr bae jaceuq-awq. Ngar yawmyaq pov lof-aer ma. Aqgeu jeq keuvle-awq ni aqduimaf Miqyaer guiqlanq-anr bae maqjaceuq nya. Jaceuq nya ma laq? Heugar teu aernaeq taq, aqgeu jeq keuvle-awq ni-a, aerkhawf ni aqduimaf-euq lafkhoer yawhuiq jeq keuvle mae laer Miqyaer guiqlanq-anr bae jaceuq-a. Miqyaer-or guiqlanq huiqma, Miqyaer-or khoerjeq khoerjeq laer guiqlanq huiqma Miqyaer laer. Aerkhawf ni aqduimaf-euq daefzir lafkhoer yawdoer jeq keuvle ngae, shaq-eu zanq jeq keuvle ngae tiqjawr, aqjeq-eu baqda mirnae ngaq-anr keuvle-a, aqjeq-eu baqda mirnae heulof-aer ghae-eu la laer yawmyaq jeq aqduimaf nuima lafkhoer cae cae-aer aqduimaf Miqyaer bae dawq dov dov-aer pir-eu mae. Arlawr, heulof-aer mae lawr. Nar teu baqda mirnae heulof-aer naeq le. Aqnymr aryaq lafkhoer jir ni yawmyaq gar za hawmawr-eu tiqjawr, tiq gar nar, jeqha meuq-anr lafkhoer-eu ni, ircuf maqdanq pyeuf haw ni ircuf danq pyeuf lar. Dartav paw haw lef nar dartav ni manr byav byav gar tsawrhaq byav taeq saef byav taeq saef yamawr yawmyaq jeq lafkhoer yamawr-eu. Tiqpav nav deuq nar yar byav jaq jir lawr, yawmyaq jeq yamawr-eu mae. Aerkhawf ni yawqha lafkhoer keuvle mae aqgeu jeq laer aqduimaf maqsiq nya. Aerkhawf ni, aqgeu jeq keuvle-eu maqkaq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr bae jaceuq-awq laer aernaeq taq. Iqnan aqduimaf-euq daefzir lafkhoer keuvle nar Miqyaer guiqlanq bae par jaceuq nya maqsiq. Aqduimaf-euq daefzir lafkhoer keuvle taq-euq jeq bae Miqyaer guiqlanq bae par ciq par ciq mar nya maqsiq laq? Miqyaer-euq guiqlanq huiqma nae, Miqyaer-euq guiqlanq huiqma aqjox ghae lawr khawf ni-aq, Miqyaer aqduimaf-anr sheuqghae naeqlaf-eu baqda mirnae, Miqyaer dzeurlar ngae aqduimaf-anr bae tiqzir zir lawr ni danqbae gar daq-awr nae iqnan keuvni sheuqghae naeqlaf-awr nae, iqnan keuvni nawq-anr bae guiqlanq bif-awr, iqnan keuvni aqduimaf-anr guiqlanq bif-awr bimuiq lar-euq gar noeqmawr-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq huiqma laer aer-eu. Iqnan tiq ghaq laer aer taef aqduimaf lafkhoer saqdaq nargawr puqle-euq baqda mirnae, aqjeq baqda mir Miqyaer ngaq-anr byaerdzae naeqlaf nga laer maqngeur-eu. Khoer-euq lafkhoer nae Miqyaer nawq-anr bae guiqlanq bif-eu maqngeur nar ni, lawqhaw-eu jeq keuvle ngae aqduimaf-euq daefzir lafkhoer bighanr lar-eu maqngeur nar tiqtiv bigor lar-eu gharduq pyeuf-eu mae laer dzer. Nar teu baqda mirnae, tsawrhaqzaq-euq daefzir lafkhoer yawqjawr navluf lawqhaw-eu jeq keuvle nya mae. Yawqjawr navluf yawmuiq jeq laer jav mawf nar, aermawf-eu nar. Nar teu baqda mirnae, yawmuiq yawdoer keuvle maqkaq Miqyaer guiqlanq-anr bae jaceuq-awq laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan aqduimaf daefzir lafkhoer yawmuiq jeq tiqjeq paq za ngae tiqjawr Miqyaer-euq guiqlanq huiqma laer taef maqngeur-eu. Miqyaer nae aqduimaf-anr bae lawqhaw-eu jeq keuvle ngae, shaq-eu zanq jeq keuvle ngae tiqjawr guiqlanq huiqma laer aernya ni gharduq aqduimaf jir ni yadaef jeq. Aqjeq mirnae nar yawmyaq pov aqduimaf shaq-eu zanq jeq keuvle ngae tiqjawr Miqyaer bae guiqlanq, Miqyaer lafkhoer guiqlanq huiqma laer maqaer nya. Miqyaer lafkhoer guiqlanq huiqma laer maqaer nya. Ngar aernaeq ma, ngaq taef jir yawlof-aer mae. Ngaq-euq kaqpaeq yar haw ngae, kaqpaeq yar byav yaq jir taq nae, or, aqjeq baqda mirnae tov ghae nga laer urlaf ngae khof byanlar-euq kaqpaeq yar maqbyav byav yaq jir nga aer lawr. Aerkhawf ni, guiqlanq huiqma laer byav-ir mae. Aqjeq mirnae nar, nawr hawsher aqcawq bae, aqcawq bae par daeq ja haw nar, aqcawq nymr byav jaev jaev-awr nae, jawrhar maqya yawqhar maqya ni saq maqngeur nya. Aqcawq bae par daeq ja haw nar, tsawrhaq byav saef-awr nae yawqjir lafkhoer ngoer ngoer saq-euq. Iqnan aqduimaf daefzir lafkhoer, aqduimaf-euq yawqjir lafkhoer lof maqkeuvle baqda mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq huiqma laer, Miqyaer guiqlanq bae jaceuq. Nar teu baqda mirnae, yawmyaq pov aqduimaf Miqyaer lafkhoer haw-eu tiqjawr, yawmuiq dzerdzaq-anr haw lef nar, yawmuiq tiqjeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf ni aqduimaf-euq daefzir lafkhoer Miqyaer nae aqduimaf-anr bae bifnaeq laf-eu jeq maqmuiq nga laer noeq-eu taf nar, maqmuiq-eu dzerdzaq-anr pyeuf-ir-eu mae. Aqyuif deuq, nar teu baqda mirnae, aqjox ghae-eu jeq keuvle lawr khawf ni-aq, aqduimaf saqyuf saqluf ngae khawf ni maqaer, maqngeur nar jawrshar maqdov ngae khawf ni maqaer, Miqyaer guiqlanq-anr bae jaceuq-awr Miqyaer-anr bae guiqlanq shar-awq laer. Aqjeq baqda mirnae, heu-aq marmar jir ni Miqyaer geufmawf-eu jeq jeq pyeuf mae. Heugar lafkhoer paw haw Kali-anr nae taq aqjeq mirnae, Yeqsur Kali-euq lafkhoer nawmaf Khoerlof-aer daef gar Miqyaer geufmawf-eu mae jeq. Aqjeq aernya gardeuq bae, aqjeq aernya, aqjeq aernya nar, aqgeu jeq keuvle-euq maqkaq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr bae jaceuq-awq. Yeqsur Kali-euq lafkhoer nawmaf khoerlof-aer daef gar Miqyaer geufmawf-eu mae jeq. Maqaer nar maqgeufmawf nya-aer laq? Miqyaer guiqlanq-anr bae jaceuq gar Miqyaer maqgeufmawf nya-aer laq? Miqyaer guiqlanq-anr bae jaceuq-awq, nawmaf khoerlof-aer daef gar Miqyaer geufmawf-eu mae laer arsaq saqler gar yawnyir 18 lafkhoer byacaevni naeq taq nga. Nar teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr bae jaceuq-awq. Nawq-euq ghawrmawr gharduq maqaer, nawq-euq guiqlanq saflar gharduq maqaer, Miqyaer guiqlanq-anr bae jaceuq-awq. Iqnan Miqyaer bae yasiq nya lar nae, nawq-euq daefzir lafkhoer iqnan keuvni yadaef keuv-eu, nawq-euq daefzir lafkhoer Miqyaer yasiq nya lar-eu heu, Miqyaer-euq lafsawq huiqdui dui-eu tiqjeq pyeuf-eu mae laer aernaeq mawf mae. Iqnan Miqyaer bae siqnya lar-euq baqda mirnae, iqnan nawq-euq ghawrmawr jawrshar dov-eu taef maqngeur-eu, nawq-euq saflar pawjir ni jawrshar dov-awr, nawq-euq saflar jir ni ghaq doer-dan har za-awr ghaq naq naq har zalar-euq baqda mirnae, mirtsaq-euq siq lafkhoer nar byankuf-eu laer maqjav yar. Aerkhawf ni-aq, Miqyaer-euq lafkhoer byankuf-eu tiqjeq geujeq nga laer taf nar, iqnan aqduimaf-anr bae bifnaeq laf-euq saflar pawdzer-euq jawrduq jawryar ghaq naq naq har zani, ghaq doer-dan har zani gharduq iqnan aqduimaf bae bifnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu. Nar teu baqda mirnae mirtsaq-euq siq bae cawv-ir jir lawr khawf ni-aq, iqnan aqduimaf noeqtmq har aqgeu gar za nga laer taf nar, aqduimaf-euq ghaq za har aqgeu gar jav nga laer taf nar, Miqyaer-euq mirkhanq-anr ghaq naq naq ler ni gharduq heugawr tmq jav-eu. Aqjeq baqda mirnae aqduimaf Kalizaq deuq shir-eu taf nar Miqyaer mirkhanq yajawr-eu mae laer jawr. Nar teu baqda mirnae iqnan ngar shir-eu taf nar, ngar Miqyaer mirkhanq yajawr-eu ma laer noeqtmq-eu lof-aer durni, Miqyaer-euq mirkhanq lafkhoer yajawr-eu tiqjawr noeqshaq-eu jeq maqjav, khanqlanr-eu jeq maqjav, heugawr tmq lafkhoer myavbir dov-eu jeq maqjav, yawqjawr navluf laqkhaq caer-eu jeq jav jav lof-aer durni, Miqyaer-euq mirkhanq-anr bae byan-eu lof-aer, iqnan aqduimaf Yeqsur nae maeqnaeq guiqlanq sar taf-awq sar lof-aer, mq-aer tav nawq-eu nuikhanr byan lof-aer mirtsaq-aer tav khawf bi byan le-awq laer lof-aer, heulof byanlar nyani gharduq, iqnan aqduimaf mirtsaq-aer tav jawr ngae khawf ni laqkhaq caer tavni daef-awr, Miqyaer-anr bae guiqlanq shar-awr, Miqyaer-euq lafkhoer, Miqyaer guiqlanq-anr bae ya jaceuq. Heu lafkhoer Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf mae. Iqnan aqduimaf yawmaeq pov Miqyaer bae guiqlanq shar-eu mae. Miqyaer-eu nawq-euq mq-aer tav nawq-euq nuikhanr shir-eu jeq byan lof-aer mirtsaq-aer tav khawf bi byan le-awq laer aer-eu khoerdawq byanlar nyani gharduq, iqnan aqduimaf heugar tmq noeqtmq-anr nae laqkhaq caer tavni yawdaef yadaef-eu taf, Miqyaer bae guiqlanq shar-eu lafkhoer, Miqyaer-euq guiqlanq-anr bae ya jaceuq mae. Miqyaer bae guiqlanq shar-eu lafkhoer Miqyaer guiqlanq bae ya jaceuq mae. Nar teu baqda mirnae yawqjeq navluf bae Miqyaer guiqlanq bae jaceuq-awq. Miqyaer nawq-anr bae guiqlanq bifnaeq laf-eu gar durni, iqnan aqduimaf Miqyaer guiqlanq bae jaceuq-awq. Yawqjeq navluf-aer tav nawq-anr bae daefzir bifnaeq laf-eu gar durni, Miqyaer guiqlanq bae jaceuq-awq. Heulof durni, aqduimaf-anr bae aernaeq mawf-eu jeq-aq, yawmyaq pov aqduimaf-euq daefzir lafkhoer Miqyaer-anr bae siqnya lar ngae hawr nae maqsiq lar mae laer beugar taef laer jan ma. Aerkhawf ni, maqbeugar aqgeu jeq jav nga laer taf nar, Miqyaer bae janlar-euq laer aqyawf tiqnan-anr nae daq-awr nae, iqnan keuvni nawq-euq daefzir lafkhoer maqpar-aer, iqnan keuvni Miqyaer-euq lafkhoer maqsiq nya lar-euq lof nar, Miqyaer guiqlanq-anr bae noeqmawr-eu maqsiq nya lar-euq lof nar, heugar heu nga, aqduimaf zanr taq-aer, Miqyaer guiqlanq-anr bae jaceuq maqsiq nya. Aqduimaf-aer, Sanqpaq Yeqsur aqyawf tiqdui nar-eu tsawrhaq 10 ghaq-anr bae lavsav taqnaeq-eu tiqjawr, ghoeq ghaq nar aqyawfmaf caevbyov-awr nae, Saqmaqliv tsawrhaq tiq ghaq taef-aer Yeqsur jawrgar uqdur dzaelar nae, Sanqpaq-or, guiqlanq huiqma laer aer-eu. Sanqpaq-or, guiqlanq huiqma laer, nawq-euq baqdanae ngaq-euq nargawr taqler-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aqjeq laer aernaeq-aq, taqler-eu tsawrhaq 10 ghaq maqngeur lor, ghoeq ghaq bae aqgar ir-euq. Saqmaqliv tsawrhaq-euq tiq ghaq maqngeur nar, Miqyaer guiqlanq bae jaceuq-eu uqdur dzaelar nae Miqyaer bae guiqlanq huiq maqsiq nya lar lor. Nar teu baqda mirnae iqnan aqduimaf-euq daefzir lafkhoer keuvle-euq jeq, muiq-eu jeq keuvle ngae khawf ni-aq, Miqyaer-eu guiqlanq huiqma laer aer-eu uqtaf, Miqyaer-euq maeqshi nawr guiqlanq za-euq lof durni, aqcawq bisiq nyani gharduq heulof-aer janr-eu ghaq zawr ma-aer muiq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Aqjeq baqda mirnae, Miqyaer aqyawf geufmawf-eu mae. Miqyaer aqyawf geufmawf-eu mae. Nar teu baqda mirnae aqnyir tsaev-aer yawf lafkhoer ghaq bifnaeq mawf mya. Iqnan lafkhoer mr-euq shar-euq yawqjeq navluf-aer tav, Miqyaer aqduimaf-anr bae mr-euq shar-euq heudeuq dawqtawvluf, Miqyaer aqduimaf-anr bae guiqlanq bifnaeq taef-a. Aqjeq baqda mirnae aernar, Miqyaer-euq guiqlanq-anr bae jaceuq mawf nuima pyeuf-awr nae, armawf yawf jir ni ghaq za-awr nae, Miqyaer aqyawf-anr bae lavsav taqnaeq-awr, aqyawf jawrshar dovni gharduq, ghaq bawzir bawni gharduq maqaer, Miqyaer aqyawf-anr bae ghaq tiqtiv par bifnaeq-awr, aqyawf-euq lafkhoer keuv navmaqtser zir baw nae aqpoeq aqma deuq nae jawr nyani gharduq, Miqyaer aqduimaf bae guiqlanq bifnaeq taef-a. Aqjeq baqda mirnae aernar, heu gharduq aqduimaf Miqyaer bae guiqlanq shar-euq mirnae. Aqmeq. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer guiqlanq-anr bae jaceuq ma lawr. Yawqghaq navluf bae Miqyaer guiqlanq bikeuv kar-euq.